mau mukbang. Di sini ada lalapan banyak banget yang ijo-ijo. Ada kecipir, ada pare, ada apa ini guys? Lenca sama cabe bago. Cabe raksasa, daun kemangi, sambal, telur ceplok, sama ikan asin. Wow. Ada nasi juga. Sebelum makan jangan lupa baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku mau ngambil ikan asin dulu guys. Menggoda banget. Pakai nasi. Lenca. Ikan asin campur nasi, dipakein daun kemangi. Emplok. Surgawi guys. Keluar mata sapi. Parenya super jumbo banget. Kecipir. Sambalnya pedes banget. Makan kayak gini lupa lemak. Lenca selain enak dimakannya seru guys, ramai di mulut. Aduk
pakai nasi, pakai sambal blok. Sambalnya kurang guys. Nasi campur kemana lagi guys, kita uwak di atas sambal, masukin ke kuah. Kecipirnya jangan dicuekin guys. Udah kayak ulekan aja nih. Sambalnya dikeruk. Nasinya habis guys. Kita aduk-aduk, iringi dengan kepala ikan asin. Pedas guys. Mata aku berkaca-kaca. Aduh, ada cabai tadi 1 biji ke ya Allah. Muncrat.
Nah guys, karena nasinya udah habis, sambalnya habis. Terima kasih udah nonton, jangan lupa subscribe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.